Muy buenas noches, Mwiriwe neza amados amigos bakundwa inshuti zanje presentes. na bene data muri Es ngaha. para mí un privilegio grande Kuri jewe n'ihigwe rikomeye kuba ndi kumwe namwe muri uyu para mwanya compartir con ustedes unos momentos de kugira ngo compañerismo dusangire umwanya wo kuyaga ku mugambi w'Imana correspondiente a este tiempo uhwanye n'iki gihe para lo cy'iherezo. cual quiero leer en la carta Nicyo de San gituma Pablo, ngomba gusoma mu cete Pawulo mutagatifu yandikiye Abaheburayo capítulo 9, mu kigabane cy'icenda umurongo wa 11 kugeza ku wa 15, aho Pawulo mutagatifu atubwira de la siguiente manera. atubwira uku gukurikira. Hablando de Jesús, dice: Ariko aravuga kuri Yesu, "Pero estando ya aravuga ati presente Cristo, ariko Kristo amaze kuza umuherezi mukuru w'ivyiza bizoza, aca mu ihema rirusha rya rindi kuba irihambaye n'iritunganye rwose, ritakozwe n'intoke, bisobanurwa ngo ritari iryo mu vyaremwe y no por vy'ubu, sangre de kandi machos amaraso cabríos, y'impene ni por canke becerros, y'amashuri sino por su propia sangre, siyo yamushikanye ahera cane, ariko yahashikanywe n'ayiwe maraso rimwe gusa, entró una vez para siempre ariko en el lugar yahashikanywe santísimo, n'ayiwe maraso rimwe habiendo gusa, obtenido yironkeye eterna ugucungura kw'ibihe porque si la bidashira. sangre de los toros y de los machos None amaraso cabríos y'impene n'ay'amapfizi bo no mu nyota w'inka yiriza ucucagiwe santifican para la purificación abahumanye ko vyeza imibiri igahumanuka. Mbega amaraso ya Kristo uwo yitanze ku Mana atagira agasembwa abitewe na mpwemu ahoraho, ntazorushiriza guhumanura imitima yanyu ngo ibikorwa by'imfagusa biyivemwo, kugira ngo mubone ingene mukorera Imana nzima. Nico gituma aba umuhuza ahesha isezerano risha, kugira ngo abahamagawe bahabwe umwandu udashira w'isezerano, bitewe n'uko habayeho urupfu rucungura abacumuye bakiganzwa n'isezerano rya mbere. Ikigwa cyacu cyo muri uyu mwanya ni ibanga ry'umucunguzi wo mu muryango wacu ari we Kristo. Murashobora gufata ivyicaro vyanyu. Ibanga ry'umucunguzi dusa ameze nkatwe ryarashushanijwe guhera mu isezerano rya kera, nk'akarorero kugira ngo ubwoko bw'Abaheburayo babohogwe nk'igihugu. Harabayeho umwagazi w'intama wa Pasika watanzwe nk'ikimazi mu gihe cya Mose, watanzwe nk'ikimazi kugira ngo ubuzima bw'abana b'imfura bukingigwe. Ubuzima bw'ihanga ry'Abaheburayo igihe urupfu mu ijoro rya Pasika rwari gushika mu ngo z'Abanyegiputa bose, Abaheburayo bo bari mu mutekano kuko bari bafise ikimazi cy'umwagazi w'intama wa Pasika, kandi amaraso yawo yari asizwe ku bishimaryango no hejuru ku miryango. Gutyo rero ubuzima bw'abana b'imfura bwari bukingiwe. Abana b'imfura bo mu ihanga ry'Abaheburayo ntibari gupfa kuko bari bafise ikimazi cy'umwagazi w'intama wa Pasika, amaraso yawo asizwe ku miryango. Kandi Kristo niwe Pasika yacu, niko intumwa Pawulo mutagatifu atubwira mu Bikorinto ba mbere ikigabane cya 5 ku murongo w'indwi, aho handitse uku gukurikira. Mu kigabane cya 5 ku murongo w'indwi aravuga ati: nuko nimukureho umwambiro wa kera kugira ngo mube irobe risha, nk'uko mutarimo umwambiro, kuko umwagazi w'intama wa Pasika wacu watanzwe kw'ikimazi ari we Kristo.
Kristo niwe pasika yacu, nk'uko byagenze ku mwagazi w'intama wa pasika watanzwe nk'ikimazi muri Egiputa kugira ngo ubuzima bw'abana b'imfura bo mu ihanga ry'Abaheburayo bukingigwe. Rero ubu turashobora kubona igituma Kristo yaje ku isi. Kristo rero vyongeye ashushanijwe no muri Bowazi wakoze igikorwa cyo gucungura Naomi, kandi mu yandi majambo yacunguye Rusi kuko yari umuntu wo mu muryango yari ashoboye gucungura. Imana yaremera yuko umuntu wo mu muryango wa hafi, umuryango wa hafi w'umuntu yaba yatakaje byose, yaremera ko uwo muntu yocungura uwo muntu, agacungura n'ivyiwe byose, iragi ryiwe ryose, kugira ngo uwo muntu asubizwe mu kibanza ciwe cyo kuba samuragwa. Kandi Bowazi acunguye Rusi n'itongo ryiwe canke iragi ryiwe. Aho rero mu gucungura Naomi, aho rero yacunguye na Rusi, umukazana wa Naomi, ari we yari umunyamahangakazi. Kandi Bowazi nk'umuntu wo mu muryango w'umucunguzi ashushanya Kristo, ari we yigize umuntu aba hagati mu bwoko bw'ibiremwa abantu, araheza aba umuvyeyi, umunyamuryango w'umucunguzi acunguye ubwoko bw'ibiremwa abantu kugira ngo akore igikorwa cy'ubucunguzi, kuko ibiremwa abantu ntibari gushobora kwicungura bo nyene, kuko bose bari baracumuye kandi bari barakuwe mu bwiza bw'Imana, baratswe ubwiza bw'Imana mu kugwa kwa Adamu na Eva mu itongo rya Edeni. Kubera icyaha, uruvyaro rwose rw'ikiremwa muntu rwari rwaguye ruva mu bugingo budashira, ruva no mw'iragi cyangwa umugabane Imana yari yarahaye ikiremwa muntu. Ariko mu uwo mwanya haje umunyamuryango w'umucunguzi aje gucungura ibiremwa abantu, ari we Yesu Kristo. Yigize umuntu aba hagati mu ihanga ry'Abaheburayo, kandi kubera ko atacyaha yari afise, kubera ko we iragi ryiwe, umugabane wiwe atari yarawutakaje, rero we yaracunguye ikiremwa muntu, acungura n'umugabane iragi ry'ikiremwa muntu akoresheje ubuzima bwiwe bwite, ariha ubuzima bwiwe, ariha ugucungurwa kwacu. Gutyo rero we yarishe ikiguzi cy'ubucunguzi ku kiremwa muntu cyose kugira ngo umuntu wese asubizwe mu bugingo budashira. Kandi icyo nicyo gituma havugwa ubutumwa bwiza, kugira ngo umuntu wese amenye yuko umucunguzi wacu wo mu muryango w'ibiremwa abantu, umuntu wese amenye ko ari umukundo wacu Umwami Yesu Kristo, ari we yarishe ikiguzi cy'ubucunguzi kugira ngo twese dushobore gusubizwa mu bugingo budashira. Icyo nicyo gituma Kristo atubwira muri Yohana Mutagatifu ikigabane cya 5 umurongo wa 24, ati nukuri ndababwire, uwumva ijambo ryanje akizera uwantumye niwe afise ubugingo budashira, kandi ntazoshigwa mu rukinja, ariko ahubwo abavuye mu rupfu ashyitse mu bugingo. Mu kwizera Yesu Kristo nibyo bituma tuva mu rupfu tugashika mu bugingo, kugira ngo gutyo dusubizwe ibintu byose ubwoko bw'ibiremwa abantu batakaje igihe Adamu na Eva bacumura. Nicyo gituma kandi no mu kigabane cya 6 umurongo wa 40 muri Yohana, Yesu wenyene avuga ati, kandi icyo wantumye agomba ngiki, agomba yuko ubona umwana wese akamwizera agira ubugingo budashira, nanjye nkazomuzura ku munsi w'iherezo.
nimuraba ingene Kristo ngaha atwereka yuko mu kumwizera ari byo bituma umuntu aronka ubugingo budashira, kuko we niwe mucunguzi wacu wo mu muryango, umucunguzi wacu dusangiye umuryango. ubu naho mu kigabane cya 14 muri Yohana Mutagatifu, Kristo arongera akavugisha abigishwa biwe, avuga ati nimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Imuhira kwa Data hari amazu menshi, yaba atariho mba ndabibabwiye, kuko ngiye kubategurira ahanyu. Kandi ko ngiye kubategurira ahanyu, nzogaruka kubajyana iwanje, ngo aho ndi namwe abe ariho muba. Kandi iyo nja murazi inzira ijyayo. Toma aramubwira ati mugenzi, ntituzi iyo uja, dushobora dute kumenya inzira? Yesu aramubwira ati ni jewe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ushika kuri Data ntamujanye. Kandi umuntu wese arifuza gushika ku Mana no kubana n'Imana ibihe bidashira. Rero Kristo ngaha aratwereka inzira yo gushika kuri Data, kandi Kristo niwe iyo nzira, kandi we ni ukuri, kandi we ni ubugingo budashira. Rero kubera ko Kristo ari inzira, ukuri n'ubugingo, niwe mucunguzi wo mu muryango wacu, turonka kugira ngo adusubize ku Mana, kugira ngo atunywanishe n'Imana, turonka ubugingo budashira, kugira ngo tuzobeho ibihe bidashira turi mu mubiri uhoraho uhawe ubwiza, umubiri udapfa, utabora, umeze nk'umubiri w'umukunde wacu Mwami Yesu Kristo. We niwe mucunguzi wacu, we niwe mucunguzi dusangiye umuryango. Nicyo gituma yigize umuntu aba hagati muri twebwe, kugira ngo akore igikorwa cy'umucunguzi dusangiye umuryango, gutyo adusubize mu bugingo budashira, aheze agarukane iragi ry'Imana igikiremwa muntu cyatakaje mu kugwa. Iryo ragi aridusubizemwo nk'uko bihwanye n'umugambi w'umucunguzi wo mu muryango. Icyo nicyo gituma abizera Yesu Kristo bose, abizera Yesu Kristo umucunguzi wacu, bogeje ibyaha byabo mu maraso ya Kristo, baronka mwemu wiwe yera, kandi mu yandi majambo baronse impwemu yo kubahindura abana b'Imana, kugira ngo ku munsi w'iherezo turagwe mu mwuzuro, dusubizwe mu bugingo budashira mu buryo bufadika, dusubizwe mu mubiri uhoraho, umubiri uhawe ubwiza, umubiri wo Kristo azoduha ku munsi w'iherezo, aricyo kimpumbi kigira indwi. Kristo rero azozura abapfuye bamwizeye, abagiye abazure babiri mu mibiri ihoraho, natwe azoduhindura muri kino gihe cy'iherezo, aho inzamba y'iherezo izovugira, ni ukuvuga aho ubutumwa bwa nyuma buzovugira. Mu butumwa bw'ijwi rirenga ry'inzamba y'ubutumwa bwiza bw'ubwami, Kristo azohamagara yegeranya abatoranijwe biwe bo ku munsi w'iherezo, akoresheje ijwi rirenga ry'inzamba y'ubutumwa bwiza bw'ubwami, nk'uko Yesu yabivuze muri Matayo Mutagatifu ikigabane cya 24 umurongo wa 31, atazotuma abamarayika biwe n'ijwi rirenga ry'inzamba bakoranya abatoranijwe biwe, barahamagarwa bakegeranywa muri kino gihe cy'iherezo, kugira ngo bahindugwe nk'uko Imana yabitegekanije. Ariko hagize ubugenda, nta kibazo na kimwe kiba kihari, azozukira mu mubiri uhoraho, ari kumwe n'abera bamaze kugenda, abigishwa hamwe n'abamarayika ntumwa ndwi, hamwe n'abizera bose bo mu bihe byarenganye, bazozukira mu mibiri ihoraho.
rero abizeye bose Kristo bakaronka mpwemu wiwe, mu yandi majambo bakavuka ubugira kabiri, abo bafise umubiri wa teofaniya mu buringanire bwa gatandatu, kandi vuba bazoronka umubiri ufadika uhoraho. Kristo niyabazura bari mu mibiri uhoraho, natwe abariho turi bazima tuzohindurwa. Rero guhera aho tuzoronka umubiri uhoraho uhawe ubwiza umeze nk'umubiri wa Yesu Kristo, kandi tuzoronka ishusho n'akameremere vya Yesu Kristo umucunguzi wacu, kuko we n'umucunguzi wacu dusanga iyo muryango. Nicyo gituma mu Banyefeso ikigabane ca mbere guhera ku murongo wa 4 ukabandanya cyangwa umurongo wa 3 haravuga hati, Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ari yose iragahezagirwa, yaduhezagiriye imihezagiro yose y'imwemo ahantu ho mw'ijuru muri Kristo, nk'uko yadutoranirije muri we itanguriro ry'isi ritarashigwaho. Twatoranijwe n'Imana isi itarashigwaho, kugira ngo tube abera tutagira agasembwa imbere yayo, turi mu rukundo, kuko yagabiye kera ko duheshwa na Yesu Kristo gucika abana bayo ku bwayo, nk'uko yabigomvye bikayihimbara. Tuzoragwa mu mwuzuro nk'abana b'Imana tubiheshejwe na Yesu Kristo. No mu kigabane ca mbere mu Banyefeso umurongo wa 13 kugeza kwa 14 haravuga hati, muri we, no kuvuga muri Kristo, muri we namwe mumaze kumva ijambo ry'ukuri n'iryo butumwa bwiza bw'agakiza kanyu, mumaze no kumwizera, niyo mwashyiriwe ko ikimenyetso nico mpwemu yera yasezeranywe. Nico mpwemu yera yasezeranywe niwe ngwati y'umwandu tuzohabwa, kugira ngo ab'Imana yaronse ibacungure ngo ubwiza bwayo bushimwe. Twararonse mpwemu yo kutugira abana b'Imana, ikimenyetso cya mpwemu yera, kugira ngo tuzoragwe mu mwuzuro mu gihe cy'iherezo ku munsi wa nyuma. Twararonse ikimenyetso, ikidomesho cy'Imana nzima, twararonse umushuzi wa mpwemu, ingwati y'agakiza kacu, ingwati y'ugucungurwa kwacu. Mu kigabane ca 4 mu cete cyandikiwe Abanyefeso umurongo wa 30, Pawulo mutagatifu aravuga ati, kandi ntimukababaze mpwemu yera w'Imana yabashiriwe ko kuba ikimenyetso gushitsa ku munsi wo gucungurwa, ni ukuvuga gushika ku munsi aho Kristo azozura abapfuye bamwizera, abazuriye mu mibiri ihoraho, natwe akaduhindura twebwe bariho turi bazima. Uwo ni wo munsi aho ugucungurwa k'umubiri kuzokoregwa, aho umubiri wacu uzocungurwa uhinduwe. Ku bapfuye bizeye Kristo nabo bazoba bazukiye mu mibiri ihoraho. Uko no gucungurwa k'umubiri ari vyo Pawulo mutagatifu yavugiye mu Baroma ikigabane c'8 guhera ku murongo wa 14 ukabandanya, ahavugwa hati, abarongorwa na mpwemu w'Imana bose nibo bana b'Imana, kuko mutahawe impwemu y'ubuja ngo mwongere gutinya, ariko mwahawe impwemu yo kubahindura abana b'Imana, no kuvuga mpwemu yera. Ni mpwemu idutakisha ngo Aba Data. Mpwemu bwiwe abwiririkanya n'impwemu yacu, ari cabona yuko turi abana b'Imana, ariko ko turi abana bayo turabaragwa b'Imana, turabaraganwa na Kristo, namba tubabazanywa nawe ngo tubone guhanwa ubwiza nawe. Niyumvira yuko imibabaro y'iki gihe idakwiye kugereranywa n'ubwiza tuzohishurirwa. Niyumvira ko imibabaro y'iki gihe
imibabaro y'iki gihe ntizogereranywa n'ubwiza tuzogaragarizwa duhinduwe tukaronka umubiri uhoraho. ubwo bwiza buzoba ari ubwiza buhambaye kugeza aho imibabaro twagiriye muri iyi mibiri ipfa atansigura izoba igifise tugereranije n'ubwiza tugiye kuronkera mu mubiri mushasha. kuko ibyaremwe vyiteze uguhishurwa kw'abana b'Imana biguhahamiye cyane, no kuvuga ukugaragara kw'abana b'Imana bari mu mibiri ihoraho. kuko ibyaremwe byagezwe kuganzwa n'ibitagira ikimazi, kandi si byo byavyigombeye, ariko vyagizwe niyageze ko biganzwa bityo kugira ngo vyizigire yuko navyo bizocungurwa ngo ntibibe ibija byo kubora, bizohabwa ukwidegemvya gufatana n'ubwiza bw'abana b'Imana. kuko tuzi yuko ibyaremwe byose binihira hamwe bikaramukirwa hamwe kugeza n'ubu. kandi si icyo gusa, ariko natwe abafise umushuzo wa mpwemu, natwe nyene tunihira mu mitima yacu twiteze gucika abana b'Imana. niko gucungurwa kw'imibiri yacu, ugucungurwa kw'imibiri yacu, ariko guhindurwa kwacu, aho tuzoronka umubiri mushasha. kandi ku bapfuye bizeye Kristo nabo n'ukuzuka kwabo bazukiye mu mibiri ihoraho. nimwitegereze mu gucungurwa k'umubiri wacu nk'abana b'abahungu n'abakobwa b'Imana tuzosubira kuba abahoraho no mu buryo bufadika. iryo ni isezerano ry'Imana ku bizera bose umukundo wacu Umwami Yesu Kristo. ni isezerano ry'Imana kuri abo bose bakiriye Kristo umucunguzi wacu nk'umucunguzi wacu dusangiye umuryango. we niwe mucunguzi wacu, we yararishe ikiguzi cyo gucungurwa kwacu. kandi igihe twamwemera nk'umucunguzi, nk'umukiza wacu, we yaradukuye ko ibyaha byacu, hahinduka ukuri kimazi cya Kristo yatangiye ku musaraba i Karuvariyo, gihinduka ukuri muri twebwe. kandi twarogejwe icyaha cyose n'amaraso ya Kristo, kandi twaratsindanishirijwe. ni ukuvuga twasigaye tumeze nk'abatigeze bacumura namba imbere y'Imana, kandi turategurwa kugira ngo duhindurwe, gutyo tugarukanwe, dusubizwe mu bugingo budashira mu buryo bufadika, ibyo Adamu na Eva batakaje mu kugwa. rero ku munsi w'iherezo niho Kristo yasezeranye ko akorera izuka ry'abapfuye bamwizeye, hamwe no guhindurwa kwa twebwe abariho turi bazima. ibyo bizokorwa n'umucunguzi wo mu muryango wacu, umukundo wacu Umwami Yesu Kristo. rero guhera aho mu mwuzuro tuzoba turonse ishusho na kameremere bya Yesu Kristo, umucunguzi wacu dusangiye umuryango. igihe twaronka mpwemu wiwe yera, twaronse ishusho yiwe, twaronse umubiri wa Teofaniya umeze nk'umubiri wa Teofaniya wa Yesu Kristo, umubiri w'abamarayika wo mu buringanire bwa gatandatu. kandi igihe tuzoronka umubiri ufadika uhoraho duhinduwe ku munsi w'iherezo, abapfuye bizeye Kristo nabo bakazukira mu mibiri ihoraho, aho tuzoronka kameremere ko mu buryo bufadika, kameremere ka Yesu, umubiri uhoraho uhawe ubwiza, umeze nk'umubiri w'umukunda wacu Umwami Yesu Kristo. rero turabonye ibanga ry'umucunguzi dusangiye umuryango, ibanga rya Yesu Kristo nk'umucunguzi wo mu muryango wacu. yarishe ikiguzi cy'ubucunguzi akoresheje ubuzima bwiwe, umubiri wiwe bwite upfiriye ku musaraba i Karuvariyo, kugira ngo mwebwe nanjye dushobore kubaho ibihe bidashira, tugarukanwe mu bugingo budashira, dusubizwe iragi ry'Imana,
umugabane w'Imana uw'Imana yahaye ikiremwa muntu, kandi umuntu yatakaje uwo murage igihe yacumura mu itongo rya Edeni. Kugira ngo dusubizwe mu bugingo budashira, dukeneye kuronka umucunguzi wo mu muryango wacu, Yesu Kristo umucunguzi wacu. We atahari ikiremwa muntu cyose cyotakaye, we niwe gakiza kacu rudende, gakiza k'ikiremwa muntu. Icyo nicyo gituma we aduha ihigwe ryo gutahura ibanga ry'igikorwa kiwe cy'ubucunguzi yakoreye ku musaraba i Karuvariyo, igihe yapfiraho apfiriye umwe wese wo muri mwebwe, anampfiriye nanje nk'umucunguzi wacu dusangiye umuryango. Nta wundi muntu n'umwe yoshobora gucungura ikiremwa muntu, ni umucunguzi wo mu muryango wacu gusa, umukundo wacu Mwami Yesu Kristo. Kandi tumwemeye nk'umucunguzi wacu, nk'umukiza wacu, ikimazi cya Kristo yatangiye ku musaraba i Karuvariyo gihinduka ukuri muri twebwe. Haraheza hagatangura ugucungurwa kuri twebwe. Turiko turaronka umubiri wacu wa teofaniya wo mu buringanire bwa gatandatu, umubiri w'abamarayika. Turonse mwe mu wa Kristo tukavuka ubugira kabiri, kandi guhera ngaho tuba turonse ubugingo budashira. Tuba turonse ubugingo budashira mu buringanire bwa gatandatu. Kandi mu gihe umuntu apfuye abandanya ariko araba mu buringanire bwa gatandatu mu mubiri wa teofaniya nk'uw'abamarayika. Uwo yaronse igihe yakira Kristo nk'umucunguzi wiwe, akaronka mwemu wiwe akavuka ubugira kabiri. Kandi mu gihe cy'iherezo cyangwa ku munsi w'iherezo, aricyo kimumbi kigira indwi, umunsi w'iherezo imbere y'Imana, Kristo azozura abapfuye bamwizera, azoduhindura natwe abariho turi bazima. Gutyo ugucungurwa k'umubiri kuzokogwa, kuzoba ari ukugarukanwa, ugusubizwa kwacu mu mubiri ufadika, uhoraho, udapfa, utabora, nk'uw'umuyabaga uboneka hagati y'imyaka 18 na 21, umubiri uhawe ubwiza umeze nk'umubiri w'umukundo wacu Mwami Yesu Kristo. Ivyo nivyo umucunguzi wo mu muryango wacu nibyo yatuguriye. We yaratuguriye ugucungurwa, we yaratuguriye agakiza, we yaratuguriye umugabane, iragi Adamu na Eva batakaje mu kugwa. Kristo rero akoresheje ikimazi ciwe ku musaraba i Karuvariyo, yarishe ikiguzi cy'ubucunguzi, yarishe ikiguzi cy'agakiza kacu, yarishe ikiguzi cy'umugabane wacu, kugira ngo uwo mugabane usubizwe umwe wese wo muri mwebwe, nanje nyene ndawusubizwe. Icyo nicyo gituma ari ingirakamaro cyane kwakira Kristo nk'umucunguzi wacu, tukoza ibyaha byacu mu maraso yiwe, tukaronka mwemu wiwe yera. Kandi mu mubiri w'ibanga wa Kristo nihamara kwinjira kugeza ku wa nyuma mu bafise amazina yabo yanditswe mu ijuru mu gitabo cy'umwagazi w'intama, niyo yamara kwakira Kristo nk'umucunguzi wiwe, akaba yamaze kwinjira mu mubiri w'ibanga wa Kristo, hakinjira kugeza ku wa nyuma wo mu batoranijwe n'Imana. Kristo azorangiza igikorwa ciwe cyo kuvugira abantu mu ijuru, ariko aratuvugira nk'umucunguzi wo mu muryango wacu, ariko aratuvugira imbere y'Imana n'imbere y'abakuru 24 mu ijuru. Hanyuma azoca yisubiza abo bose yacunguje amaraso yiwe y'igiciro, azozura abapfuye mu buryo bufadika, azobazurira mu mibiri ihoraho, natwe abakiriho turi bazima azoduhindura.
ivyo nibyo umucunguzi dusanga iyo muryango azokora igihe azoba yamaze kurangiza kuvugira abantu mu ijuru akoresheje amaraso yiwe, igihe azoba yamaze kurangiza kuvugira abo bose bazocungurwa, abo n'abafise amazina yabo yanditswe mu ijuru mu gitabo cy'ubugingo cy'umwagazi w'intama uhereye isi itararemwa. Kandi nk'uko Kristo yabwiye Pawulo mutagatifu igihe kimwe ati, mfise abantu benshi muri iki gisagara, namwe muri iri joro ndababwiye nti Imana Yesu Kristo afise abantu benshi, abana benshi muri iki gisagara, no muri Repubulika ya Mexique yose, no muri Amerika Latine na Karayibe yose, we afise abantu benshi, abana benshi aribo we yagumye ariko arakorera nk'umucunguzi wacu wo mu muryango. Kandi vuba azoba yarangiza igikorwa ciwe cyo kutuvugira mu ijuru akoresheje amaraso yiwe bwite, kuko we nk'umuherezi mukuru Melikisedeki mu ngoro y'Imana yo mu ijuru ariko aravugira abantu akoresheje amaraso yiwe bwite, amaraso y'umwagazi w'intama w'Imana, amaraso ya Kristo. Ayo niyo maraso Yesu Kristo nk'umuherezi mukuru yarengukanye imbere y'ukugaragara kw'Imana ku ntebe y'Imana, ku ntebe yo kuvugira abantu mu kibanza cyahera cyane mu ngoro yo mu ijuru. Kandi niyarangiza kuvugira kugeza ku wanyuma mu batoranijwe, azorangiza igikorwa ciwe cyo kuvugira abantu mu ijuru nk'umuherezi mukuru, nuko azohinduka intambwe mu muryango wa Yuda, ahinduke n'umucamanza w'isi yose, kugira ngo yisubize abo bose yacunguje amaraso yiwe y'igiciro, kandi aheze adusubize mu bugingo budashira bufadika, mu kuduha umubiri mushasha uhoraho udapfa, uhawe ubwiza umeze nk'umubiri wiwe bwite. Nuko gutyo tuzoronka ishusho yiwe na kameremere vyiwe, dufise ubugingo budashira mu buryo bufadika. Gutyo tuzoba tubaye abadapfa, tuzoba turabadapfa mu nganji y'imyaka 1000 no mu bihe bidashira. Uko niko tuzosubizwa mu bugingo budashira. Ibyo biba biciye mu mucunguzi wo mu muryango wacu, mukunda wacu Mwami Yesu Kristo. Kandi uw'Imana arumva ijwi ry'Imana, intama zanje zumva ijwi ryanje zikankurikira. Niko Yesu Kristo umwungere mwiza avuga, umucunguzi wacu dusanga iyo muryango. Ab'Imana bose abafise amazina yabo yanditswe mu ijuru barumva ijwi rya Yesu Kristo, umucunguzi wo mu muryango wacu, kugira ngo baronke imbabazi z'ibyaha byabo, gutyo bozwe icyaha cyose, baronke mwemu wa Kristo, baronke ukuvuka ubugira kabiri, kandi kugira ngo ku munsi w'iherezo baronke uguhindurwa kw'imibiri yabo, nuko baronke umubiri uhoraho uhawe ubwiza umeze nk'umubiri w'umukundo wacu Umwami Yesu Kristo. Nuko gutyo dusubizwe mu bugingo budashira, tubihawe n'umukundo wacu Mwami Yesu Kristo, tubihawe n'umucunguzi wo mu muryango wacu. Ibanga ry'umucunguzi dusanga iyo muryango ni murabe ingene mu murongo w'urutonde rw'ivyiyumviro vy'Imana uhereye mu isezerano rya kera guhera mu itanguriro, Imana yaremeye ko haba umusubirizi, ikimazi c'igitungwa cyatangwa ku bw'icyaha c'ikiremwa muntu. Ivyo bikoko byari ishusho n'urugero byashushanya Yesu Kristo umwagazi w'intama w'Imana, byashushanya Yesu Kristo umwagazi w'intama w'Imana, ari we yari kuza agapfira ku musaraba i Karuvariyo. Rero umucunguzi wo mu muryango wacu ubu ni umwagazi w'intama w'Imana Yesu Kristo, kandi we ni umuherezi mukuru wo mu ngoro yo mu ijuru. Uwo tumuronka kugira ngo agarukane abo bose bafise amazina yabo yanditswe mu ijuru, abasubize mu bugingo budashira. Ubwo Adamu na Eva baguye bakabuvamo mu itongo rya Edeni igihe bacumura,
Ahora podemos ver el porqué. rero turashobora kubona Jesucristo igituma vino a la tierra. Yesu Kristo yaje ku isi agategerezwa gupfira ku musaraba i Karuvariyo, Porque Él es nuestro kuko pariente we niwe mucunguzi wacu wo mu muryango, para así efectuar la obra de redención. tumuronka kugira ngo akore igikorwa cy'ubucunguzi, Nuestros pecados adukure ku ibyaha y byacu, restaurarnos a la vida eterna nuko adusubize mu bugingo y budashira, restaurar la herencia que Dios aheze dio al ser humano. agarukane umugabane Imana yahaye ikiremwa A todos muntu, los que uwo mugabane awusubize abo bose bamwakira nk'umucunguzi wabo, bakoza ibyaha byabo mu maraso y yiwe, reciben su Espíritu bakaronka Santo mwe mu y wiwe obtienen yera, el nuevo bakaronka nacimiento. ukuvuka ubugira kabiri. Los que han obtenido el nuevo nacimiento Abaronse ukuvuka ubugira kabiri bose a la vida eterna bazosubizwa mu física bugingo budashira también. no mu bugingo En el budashira día bufadika ku munsi w'iherezo. Por nuestro pariente redentor, Ivyo nuestro babikorerwa amado Señor n'umucunguzi Jesucristo. wacu wo mu muryango, umukundo wacu El Mwami Yesu misterio de Kristo, un pariente ibanga redentor. ry'umucunguzi wo mu muryango. Ese es el misterio Iryo de la primera venida de Cristo. nibanga ry'ukuza kwa mbere kwa Kristo, aje nk'umucunguzi wo mu muryango wacu, agapfira ku musaraba i Karuvariyo, gutyo akariha ikiguzi cyo gucungurwa kwacu, para nuestra ikiguzi restauración a nuestra herencia kugira ngo a la vida dusubizwe eterna, umugabane de la cual cayó iragi ryacu ry'ubugingo Adamu budashira, y Eva. iryo Adamu na Eva baguye Hemos bakavamo. visto el misterio Turabonye de un pariente ibanga redentor ry'umucunguzi wo de mu nuestro muryango, amado Señor umukunda Jesucristo. wacu Umwami Yesu Y Él es Kristo, el único kandi we pariente niwe redentor del muvye ser humano. niwe mucunguzi wo mu No podemos muryango buscar w'ikiremwa a muntu, otro. ntitwoshobora Ya lo kurondera uwundi, twaramaze Es nuestro kumuronka. amado Señor N'umukundo Jesucristo wacu que murió Umwami Yesu en la Kristo cruz wapfiriye del ku Calvario musaraba i Karuvariyo para restaurarnos kugira ngo a la vida adusubize eterna. mu bugingo budashira. Que las bendiciones de Jesucristo, Ese en el imigisha ya Yesu pacto, Kristo marayika sea sobre w'isezerano todos ustedes, yoba kuri amables mwebwe amigos mwese bakundwa nshuti y hermanos na bene data presentes muri ngaha, y hamwe televidentes, no kuba ariko baradukurikiranira ku mbonesha kure, kandi se complete el número ese de los vubaho escogidos de kwira Dios, igitigiri cy'abatoranijwe y n'Imana, pronto nuestro pariente redentor kandi vuba Jesucristo umucunguzi wo mu muryango wacu salga Yesu del trono de Kristo intercesión akava del ku cielo ntebe yo kutuvugira mu y reclame ijuru, todo lo que él ha redimido akisubiza con abo su bose sangre, yacunguje amaraso yiwe, resucite a los muertos en Cristo, akazura abapfuye en bizeye cuerpos Kristo eternos, bari mu mibiri y a ihoraho, nosotros transforme, natwe y nos restaure aduhindure, todos a la vida gutyo eterna, twese con adusubize mu cuerpo bugingo budashira, eterno, dufise y nos umubiri lleve uhoraho, a la casa de kandi nuestro Padre atujane mu nzu ya data a la wacu cena mu ijuru, de las bodas mu birori del Cordero, by'ubukwe bw'umwagazi en el w'intama, nombre eterno ndabisavye del mu Señor izina rihoraho Jesucristo. ry'Umwami Yesu Amen. Kristo, Y amen amen. kandi amen. Muchas gracias por vuestra amable Murakoze atención, cyane kuba amables mwanteze amatwi amigos mubikunze, bakundwa hermanos inshuti zanjye na bene data muri ngaha, y televidentes, n'abari kubakurikiranira kuri Que Dios mbonesha les bendiga kure. a todos, Imana ibahe umugisha y mwese, pasen todos kandi muy buenas noches. mugire ijoro ryiza.